On a réussi finalement à prendre l'avion. Bah tu m'étonnes, on avait 5 heures d'avance. Madame, il faut attacher votre ceinture. Mais elle est attachée, regardez. Non, la ceinture de votre siège. Ah oui. Maman, j'ai peur en avion. Mais t'inquiète pas, le ciel est bleu, il y aura pas de turbulences. Je répète, des turbulences. Vous avez bien entendu, des turbulences sont attendues pendant tout le trajet. Désolé pour la gêne occasionnée. Ah ça y est, je panique. Mais t'inquiète pas. Y a-t-il un pilote dans l'avion? J'ai jamais vu des turbulences pareilles. Madame, qu'est-ce qui se passe? C'est comme le film Titanic, mais dans un avion. C'est bon, on est arrivé. Yes, we have réussi to poser l'avion, so en sortant, please mind the gap between the plane and the platform. Ça va toi? Ça va.